Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Tarbiyatul Islamiyah, salèrana sè molja Kiai Muhtaram Mu'ti, èngghi. Hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap dewan guru dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan LPI Tarbiyatul Islamiyah, ajunan kepala-kepala sekolah, kepala-kepala madrasah dari sadhâjâna lembaga pendidikan sè bâdâ è dâlem ka'dinto. Yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, è dâlem kasempatan sore arè samangkèn kita dipertemukan di akhir bulan Dzulqa'dah, akhir bulan Takèpè'. Insyaallah, ka'dinto para rabu, dhâggi' bâdâ sè mondhut malem tangghâl 1, insyaallah. Bâdâ sè lagghu' ghi' tangghâl 30. Ka'dinto berarti mènabi panangghâlân samangkèn Hijriyah. Ka'dinto katon, katon, abâk salbut. Bâdâ sè tangghâl 9 Dzulhijjah, yaumal Jumu'ah. Dhâddhi koca' Haji Akbar. Bâdâ sè mondhut arè Sèttong. Dhâddhi bisa tellasan nèka Sèttong, bisa tellasan nèka Ahad. Tèghâl jhâ' ngong-bingong, sapè ta' kèra èbelli. Akaton bâk terancam korban mangkèn. Orèng pas bhutowan ajâm tèmbhâng sapè. Bâk cit-cit. Coma kaulâ ajunan berharap bahwa tanggal berapapun saja, yang penting dalam setiap tanggal, dalam setiap hari, kalakowanna bhâdhân kaulâ bân ajunan aèssè kabhâghusân. Apalah artinya kaulâ ajunan memasuki asyhuril hurum, bulan-bulan baik, bulan-bulan molja, tapè ta' alako kalakowan bhâghus? Sama saja bohong. Adâ' bulân palèng molja kecuali Ramadan. Dari sakèng moljana Ramadan, satu-satunya bulan yang disebut dalam Al-Qur'an cuma Ramadan. Laènna tadâ'. Kaulâ ghi' ta' toman nemmonè Syawal èsebbhut neng Qur'an. Adâ'. Coma mènabi secara tersirat ada. Pa' bulân molja. Minha arba'atun hurum. Ada empat di antara yang 12 bulan itu adalah empat mulia. Apa? Ètafsir, Pak. Èsebbhut nèng hadis. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Capo' rèng paraghâ'ân dâjâ, aobâ. Dzulqa'dah, takèpè'. Dzulhijjah, rè rajâ. Muharram, sora. Rajab, Rejjeb. Ka'dinto para rabu ini memang harus kita muliakan karena memang dimuliakan oleh Allah, betul? Fa innama tu'azzamul umur bima azzamahallahu bih. Sesuatu itu bisa mulia karena memang Allah yang memuliakan. Jadi maka oleh karena itu, fa'azzimu ma azzamallah. Muliakan apa yang Allah muliakan. Masjid ka'dinto bisa molja karena èmolja'aghi bân Allah. Kènto. Ya, jhâ' bângon adâ-padâ. Enten nèka ta' èkaghâbây dâri emmas. Padâ-padâ beddhi kènè. Tapi mengapa masjid itu mulia? Karena dimuliakan oleh Allah. Sampai dalam hadis, paling mulianya tempat di bumi Allah, masjid. Paling tempat yang tidak mulia di bumi Allah, pasar. Pasar nèka palèng jhubâ'ân kennengngan. Karena è dâlem rèng sabârâng. Ta' langkong, ta' langkong. Tadâ' rèng nabâr, kabâlâ bâdâ rèng nabâr. Betul? Rowa la, è bâbâ, terro pajuwâ kè. Bagus, bagus. Ini kan jujur berarti kan. Yang bagi popo. Sebelum popo ngako kadâ'. Saya ta' repot ka penyidik. Terro pajuwâ kè. Tapè jhâ' ghi' tèngghi. Mon ghun lècèk nga' ghânèka dhuli, tapè bahaya. Bilâ ampon bâdâ orèng aghâng-dhâghâng sè terro pajuwâ kosa ngangghuy sompa. Ka'dinto jhâ'èpon ta' kèra ngèdhing bâuna sowarghâ. Bânnya'. Billahi ta' dâpa' ka bhândhâna. Padahal la hasèl. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Billahi, ya Allah. Èghâbây napa billahi panèka? Ghâbây jhâjhân. Ghâbây makanan pokok, hati-hati, lo. Sèra polè para rabu? Ta' langkong, saporana ta' langkong. Sèra polè ghu'-lagghu' sè ta' kèra ngèdhing bâuna sowarghâ? Orèng bâbinè' sè mènta'an tellak tadâ' sabâb. Halo? Wahyu? Mon ta' bânnya' èkabâlâ. Èghâl sampèyan jhâ' ro'-noro'. Aroko' pon. Kaulâ ghi' mala'ana, ya, ya. Ghi' mala'ana matè, Mor. Ah, mambârâ, la ko' roko' pas apa? Jhârèng mon èbâlâi sampèyan nèkè nentang kènè. Mon èbâlâi sampèyan ta' kèra ngèdingngaghi. Mon èbâlâi bi' kaulâ, insyaallah. Anapa? Jhâ' kaulâ bânnè lakèna. Betul. Mandiyân sè dâri lowar tèmbhâng sè dâri dâlem. Mon binè kaulâ, padâ ghi' ta' ngèdingngaghi, to. Padahal tokang pidato. Sèra sè bângal ghighir ka tokang pidato, mon bânnè binèna tokang pidato? Sampèyan bângal ghighir ka kaulâ, ta' kèra bângal, mon binèna tokang pidato. Biyasa. Makè tokang pidatona ta' sapa. Biyasa. Jhâ' tao sala ghellâ' makè lakèn bân bâdâ iyâ bân. Arapa, Cang? Arapa? Adâ' rèma, Bu? Payawan. Ayo, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini lagi cot-pecot itu. Orèng binè' apa? Pon. Orèng binè' sè mènta'an tellak tadâ' sabâb. Bâdâ ghi? Kaulâ ta' sabbhâr, kaulâ pèsa, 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 pèsa. Sanlè terakhir sakalè ka roma neppa'an, adhu, paha WA. Padâ bârâs, yâ, padâ kasta ngara. Eh, jhâ' pas-terapas. Èkabâlâ, èkabâlâ. Èkabâlâ. Embiyan mon mènta'an pèsa, tadâ' sabâb èpèsa ongghu sè dhâddhi korban rèng bâbinè' bânnè rèng lalakè'. Betul? Mon rèng lakè' ta' dhâddhi fitna, èdingngaghi. Mon rèng lakè' ta' dhâddhi fitna, ompama rèng lakè' apèsa bân binèna. Aro mon bâdâ apa ta' kèra dhâddhi fitna. Kèng mon rèng binè' apèsa bân lakèna la bit-abiddhân, aro ècurigai malolo bân binèna orèng. Endâ' embiyan ècurigai malolo. Yâ mangkana, jhâ' tokar malolo. Jâ-kajâ. Jim kaf jim, jâ-kajâ. Eh, èdingngaghi. Lakè binè ka'emma bâdâ sè cocok? Tadâ'. Kèng ècok-cocokkaghi. Adâ' sè seddheng, kèng èdheng-seddhengngaghi. Pangoca', "Ghulâ, kè, ghulâ cocok bân binè ghulâ." Mon cocok, duma atokar. Mon cocok, duma aghâridhu. Mon cocok, rè neng-neng. Yâ, sapa nèng sè ta' andi' cacat, betul? Sadhâjâna orèng andi' cacat. "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè kanca, nyarè tarètan, nyarè binè, nyarè lakè, pokok nyarè pasangan yang tanpa ada cacat, baqiya bila akhin, maka sampai mati dia ndak akan punya teman. Iyâ, mon anu terapas, wah, pèsa. Ah, anu ta' cocok, anu. Sapa sè akanca bân rèng nga' jârèya? Betul, betul. Yo, aghâbây, aghâbây, grup WA, grup WA, grup WA, pegghel, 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 keluar. Aghâbây polè, polè, aghâbây polè, keluar polè. Yâ, ma' ngambulân dâ' iyâ. Ampon, ampon, ampon. Pon, paham, paham, paham. Ya sudah. Bâdâ polè karè sèttong, sampèyan tako' pegghel. Siap. Siap. Parjâ pegghel. Bâdâ polè orèng sè ta' kèra ngèdhing bâuna sowarghâ. Iyâ nèka para rabu, ta' mèlèya pamimpin kacuali èsogok dhi pèssè. Tanan sapa ko' soro terrossaghi? Yâ ko' la marè ngabâlâ ghi', bro. Soro terros, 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 terros. San terros, paèsep. San terros, paèsep. Oke, oke, oke. Sponsor. Ini kan dagelan apa kok? Ya begitu. Hati-hati tiga hal ini. Semoga kita dijauhkan oleh Allah. Amin. Lanjut. Madrasah jhughân sapanèka. Nèka anapa ma' èpamolja bân Allah? Lembaga pendidikan yang ada di bumi ka'dinto aponapa ma' èpamolja bân Allah? Karena di lembaga pendidikan Islam Tarbiyatul Islamiyah dikenalkan kepada Allah, dikenalkan kepada Rasulullah. Bagaimana cara bersikap, bagaimana cara kita bertindak, bagaimana cara kita beribadah, bagaimana cara mencintai Allah, bagaimana cara mencintai Rasulullah. Loh, siapa yang ngajarkan? Para guru. Kok diajarkan begitu? Ma'lè abâ' adhebbhâna bhendher, ma'lè molè ghu'-lagghu' ka romana dhibi', tako' per-nyepper ka romana orèng. Kenapa? Kita ini adalah orang yang dicipta oleh Allah. Ayah ibu kita orang sorga. Berarti orèng paraghâ'ân dâjâ rèng sowarghâ. Amin. Ayo, ghu'-lagghu' molè ka sowarghâ, jhâ' molè ka roma laèn. Kèng mangkèn bâr-bântar jhâlânan, tako' kaloppaè ka jhâlânna. Jhâ' noro'an Google Map, alèng-lèng. 500 meter belok kiri, rumah janda, wah. Ajâ, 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 la dhâddhi fitnah polè. Ajâ, tao, tao, tao. Mangkana ayo jâ kajâ, jâ atokar, èrè, la dhâddhi fitnah jârèya la. 200 meter belok kanan, kobhurân, wah. Kaulâ segghut. Ngèssè pangajiân daerah Jhâbâ, shareloc. Saya sudah, saya kirim sudah Kiai shareloc. Shareloc, ollè ngètèk shareloc, rè pagghun sala marèn deh. 200 meter belok kiri, aduh, gang buntu. Ijâ rèng ghâruwa para rabu Qur'an, no satelit. Jadi ta' tao jâ' bâdâ buntu, jâ' bâdâ apa. La lèng-lèng, ta' temmo karona. Sampèyan dâ' remma carana, terro taowa ka jhâlânna? Jhâlân sowarghâ kamma terro taowa? Èlmo. Èlmo. Mangkana mon MC, ghuru mon padâ MC, mon dhâddhi MC imtihan, "Man salaka thariqan." "Yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Kan bâdâ, bâdâ. Sapa orèng sè ajhâlânin sèttong jhâlân, sè è dâlem jhâlân jârèya nyarè èlmo, maka Allah bhâkal maghâmpang ka orèng jârèya jhâlân kaangghuy ka sowarghâ. Sanèka. "Man nasiya talabal ilmi, man nasiya talabal ilmi, faqad nasiya thariqal jannah." Sapa orèng sè kaloppaè nyarè èlmo, berarti jârèya la kaloppaè ka jhâlânna sowarghâ. Shallallahu ala Muhammad. Mon è hadis sahih, kadhi ponapa? "May yuridillahu bihi khaira, yufaqihu fid din." Sapa orèng sè èkasokanè bhâghus sareng Allah, èpangartè èlmo aghâma. Lah, untuk paham èlmo aghâma, ta' bisa mon sampèyan ghuna sakola nèng è ghuwâ umum. Kassa mangkat tar ka Bujudân. Napa sè ètemmonè jâ' sampèyan dâ' ghuruna kassa? Mon ta' kèng tatemmo bân olar rowa. Amon Nabi Muhammad para rabu mèyos ka Ghari Hira nèng Jabal Nur, mèyos ka ka'dissa', bân malem ka'dissa', sè rabu pasèra? Malaèkat Jibril. Jelas, mon kaulâ bân sampèyan jâ' ta' kennal ka malaèkat. Sè kennal nèka malaèkat ka kaulâ bân sampèyan ghun sèttong. Sèra? Malaèkat maot. Bân arè entar. Èsaggu. Ma' yen tarè bân arè Kè Musleh tako' aobâ mowa. Ya asal asongotan la temmo ècokol. Mangkana tadâ' carètana malaèkat sala nyabut nyabâ. Adâ', adâ'. Dimma ma' bâdâ sala nyabut nyabâ. Mon rèng matè odi' polè, ghuru. Tasellep ro kè bânnè odi' polè. Kalènger jâgâ polè. Èngghi. Èngghi malaèkat panèka la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah durhaka kepada Allah dan selalu melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Èmot sampèyan ka almarhum Ki Abdullah Sattar. Lumajang èmot. Bârâs bhântè. Bârâs to. Enga', enga', enga' sampèyan. Oh, itu. Ki Sattar mangkèn kan wafat. Beliau lambâ' adhâbu sapanèka. Malaèkat nèka mon soro nyabut nyabâ, nyabâ malolo. Ta' pas entar ka pohong. Ta' kèra pas nyabut tengghâng molè. Hah? Ta' kèra pas nyabut kacang, mon soro nyabut nyabâ, iyâ la nyabâ malolo, adhâbuna Ki Sattar. Kèng mon orèng soro nyabut, soro nabu' tengghâng, makè bân cang-kacang èdhâbu kè pamolè. Arapa? Cerdas ghâllu. Padâ bân santrè mon bâdâ pondhuk, kan, nèka, lembaga pendidikan, nèka, bâdâ pondhuk. Santrè mangkèn nè das-cerdas. Ya, Cong, mellèyaghi tahu, wa' tang sapèda sambi. Anèka nèng è dhisana nèka bâdâ, è sekitar compo' nèka bâdâ dhâghâng tahu. Ajâriyâ polor mellè ka dhisa sè semma' bân romana. Bi' romana sè mellè jâriyâ. Arapa? Kèng molèya. Jâriyâ cerdassa. Sènga' iyâ, na', pao sè èadâ'ân sakabbhina santrè ta' ollè ngala' kacuali kèng paona ghâgghâr. Aro èondhu. Dhâri cerdassa. San ghâgghâr ka bâbâ èkala', san la èkala' pas èkoca', "Lho, ma' èkala'?" Dhâbuna kèyaè, "Mon ghâgghâr ollè." Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Musibah jârèya. Mon rèng binè' ya torè, ndak masalah. Jadi yang penting menikmati hasil, ndak usah bicara proses. Kan sanèka, Pak, ghi? Sampèyan mon alakè jhâ' ghi' nya-tanya'aghi, orèng asonnat sakè', yo. Apa? Ma' ghi' tanya jiyâ, sè penting nikmati hasil sonnat, kan begitu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bâh, sala kaulâ. Bâh, kaulâ nèka nerrossaghi sambudhâ kèyaè. Kèyaè dhâremma dhâbuna soro jhâ' noro' kabbhi, morèd mellè ta' tadâ' kan nèko, wah. Kaulâ nerrossaghi, kaulâ nerrossaghi, kaulâ ghellem. Apa can sambutan, sambutan serius, serius kaulâ. Sambutan agak ghi' buru kadi sè soro pabânnya' ana', bâh, terrossaghi. Jhât bur-lebburna kaulâ. Makè po' ta' kajâpo'. Mon sampèyan andi' lakè panèka sè ta' tao kalowaran dâri romana, sokkorè. Oh, mangoca', "Huh, ta' andi' pèssè." Napa sampèyan? Du'aaghi kor lalakèna sehat. Sokkorè. Alhamdulillah. Makè bânnya' pèssèna mon ta' pernah è romana, arapa, ayo. Bhender? Ah, tanya. Nèngalè ta' andi' lakè, ko'. Sèra sè ngoca', "Binè ghulâ." Ghulâ kan ta' tao pernah bâdâ è roma. Oh, ghulâ berangkat. Dhâggi' malem buru molè. Palèng lèng sini ghulâ morok satrè. Arè sanèka mangghi'in tamoy. Mara mangghi'in tamoy, mangkat polè. Can binè ghulâ. Andi' lakè, ko'. Pernah masuk rumah sakit RSAL, Rumah Sakit Angkatan Laut, gara-gara tumor sumsum tulang belakang. Èpaburung sakabbhiyânna pangajiân bân ghulâ 20 arè. Talbut sè ngonjhâng. Oja' binèna. Mala pola ta' nèng poro bân apa. Apa? Wanita itu separuh jiwa laki-laki. Duh, akopa'. Bagian separuh jiwa akopa'. Ajughâ dhibi' ghulâ. Sampè', maaf, maaf, bâddhâna kotoran apa ghulâ sè abersihan. Ta' ollè sè laèn. Kalowar. Makè ana' bi' ghulâ ta' ollèyaghi. Kalowar. Kalowar. Ko' kecuali kèng la lesso toguwi. Kèng mon ano engko' sè ngurus kabbhi. Polana napa? Aurat sè ollè abâs dâri attas sampè' ka bâbâ ghun engko', mon laèn ta' ollè. Ta' iyâ. Kan mon lakè bilâ, bâ, ta' la biyasa dâ' iyâ. Can binè ghulâ nèng. Ghulâ buru mangkèn. Mella' nemmo lakè, meddhem bârâmpan bhâreng lakè, ko'. 20 arè asli nemmo lakè. Lakèna bâdâ malolo. Marè sanèka, la tadâ' pon. Mangkana sampèyan sè andi' lakè sè pernah è compo'na sè ta' dhâddhi nga' ghulâ, sokkorè. Malolo nyam-ngaranyam. Aro, sehat, sè pentèng sehat sadhâjâna. Rib-mahrib la bâdâ è romana, la ko'-roko'an. Sehat kan sampèyan, dâr sehat apa sampèyan, Pak? Dâr lanjhâng omor. Rejekkèna lancar. Sè binè' la glowing. Pon, kita lanjut. Buru. Kena bân rèng bâl-juwâl dâri. Ada, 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 Bu. Terro. Sampèyan terro andi' ana' molja? Terro. Berri' tello' sango, cokop la molja jiyâ. Napa? Èlmo. Dua, akhlak. Tello', ajhârin lambâ'. Wis, marè. Marè gini, Bu. Èlmo. Dua, akhlak. Tello', ajhâri lambâ'. Mapan gini, pon. Sajâèpon Sayyidina Ali. Orèng ghânèka mon andi' tello', lè-kèlèburi orèng. Ta' osa ghântheng, tan. Jhâ' ghântheng nèka, ya, parlo kèya, ra. Kèng mon rèng binè' nè, Pak, ghulâ mator ka sampèyan, Pak. Mon rèng binè' nèka, rèpot, Pak, tokang syuting, ah. Jhâ' wah ju'-toju' malolo. Bâjâr padâ bâjâr. Ino, Wan. Ma' ngonjhâng ko'. Ya, bâsaghi ma' cè' nyaman toju' can ghulâ. Lonca' ghulâ posang, wah, adâ' cè' dhâkor la. Dâ' remma sel tadi. Mangkana mèyan mon ngonjhâng ghulâ, yap-siyap, bâkessèt orèng, Wan. Adâ' apa? Apa rosaka? Pon, nèka ghi. Ghulâ mator. Nèka pong-pong bâdâ binè'an nèka, ghi. Bânnèng neng jâng-ojâng ghi. Binè'an ghi. Jujur mèyan ghi. Nèka èdingngaghi. Lè'-alè' sè dâ-ngodâ. Halo, Banjari. Arè bâlâna bi' kowan. Awajjhur ngonjhâng kowan. Binè'an, binè'an jawab, ghi. Rèng binè' nèka belum tanto cè' lebur ka rèng ghântheng. Kèng ghâddhâng rèng binè' panèka sè cè' kalebur ponapa? Tello' sè cè' santan. Torè, èdingngaghi. Tong, penuh tanggung jawab. Betul? Wah. Empiyan mon èpangghi ghi' penuh tanggung jawab. Satu contoh, empiyan bâdâ na'-kana' kènè'. Ya, ini. Dinah la. Ano pura-pura, ro, meneh kalebur. Ya, ya, ya. Bâdâ na'-kana' kènè' kalebur bân èkasayang, bân bâdâ na'-kana' kènè' ro la. Empiyan open, senneng binèyan, ro. Arè kaananna orèng, dâ' iyâ, ollè kaananna dhibi', lè. Lo, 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 lo. Arè mokka' rahasia kor, ya. Dua, ini èdingngaghi. Bâ' bhendherra ghulâ. Empiyan nèka. Apa morèd jiyâ ma' ro'-noro'? Jhâ' ro'-noro'. Oh, la, oh. Ya, embu', kok. Nèka, nèka. Yang nomor dua nèka, èdingngaghi. Bânnya' orèng binè' nèka lebur ka orèng pènter. Betul? Makè ghântheng, Pak, budhu. Musibah jârèya, kan? Bang, dua, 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 dua. Paguna gaya tok. Lebur, men, ta' lebur, kan? Nèka coba, coba. Ndak, mowa nèka ndak seberapa sih nomor sekian. Iya, memang sebagai faktor pendukung. Beda lagi kalau laki-laki loh. Sè èabâs nè binè pènter, raddhinna la ka mon lakè'an. Ya, tenang, tenang, ta' osa neng mangalèng kok padâ lakè' kèya. Aduh, sampè' padâ ngoca', "Aduh, ma' abinè kanya jiyâ bân, ta' neng sambi kato'-petto' èko, aduh." Orèng lakè' apa? Rèng binè polè sè cè' santa'an panèka. Nèka polè, nèka polè. Biyasana, kayaknya loh, kayaknya. Salah tanggung jawab, orèngnga pènter, pas ghi' masa depan terjamin. Arowa biyasana. Wah. Ngartè mèyan ka masa depan terjamin. Iyâ, ro. Bener, bener, bener. Itu namanya masa depan, iya. Tapè, iyâ, apa? Mangkana ghulâ bân sampèyan paghun adu'a, malar moghâ dhâri parèngna lanjhâng omor, dhâri parèngna sehat, tambâi dhâr lancar rejekkè. Makè lanjhâng omor sehat, mon ta' neggu' bessè sakalè, pelengngen kèya mana pola. Èngghi. Nèka bânnè sowarghâ, nèka paraghâ'ân dhâjâ. Mon sowarghâ sè bhuto ghânjhârân, mon paraghâ'ân dhâjâ sè bhuto pèssè. Sabâb mon mellèya bhâko, pagghun osa majâr dhi pèssè. Ta' nèng kabelli dhâri ghânjhârân. Èngghi, kan? Sampèyan mellèya tahu, nèka ghulâ ghi' buru marè ngajhi dhâri Kè Musleh. Ghânjhârânna can lebbi bhâghus tèmbhâng solat sunnat 1000 raka'at. Pas bâjârraghi ka rèng anu, mellè tahu. Ta' bisa. Berarti sè èkabhuto ghulâ bân sampèyan napa? Halo? Sè èkabhuto ghulâ bân sampèyan, ghânjhârân bân arta. Ghânjhârân ghâbây parsiapan lagghu' nèng akhèrat, arta ghâbây odi' nèng dhunnya. Ah, mangkana èkoca', "Atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah." Iyâ, iyâ, iyâ. Sapu jagat. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Lar moghâ mustajab. Pon. Kèng mon orèng andi' tello' panèka, èkalebur, nè. Tong. Èlmona. Can ghellâ' rowa la. Cerdas rowa, pènter. Alèm. Dua, akhlakka. Mon akhlakka ghântheng, yâ, duh. Lebur, nè. Manis apa sennang, ghi? Oh, mon sombong, makè la soghi, bâlânnyet ngabâsaghi. Parlo bâdâ apa, bânta pèssè, bânta pèssè, bânta pèssè. Lho, kèdingngaghi, orèng sè ngèdingngaghi belum tentu soghi. Mon pas teppa' ka sè mèskèn, ro seksek ngèdingngaghi. Bener? Embiyan mon jhât soghi, buktikan secara nyata apa? Sombong, Bah. Jhâ' nya'-bânnya', jhâ' nya'-bânnya' komentar. Sombong, Bah. Oke, ompama, ka'dinto Kè Muhtarom napa'an sè korang? Ghuru, ghuru, iyâ ta', ghuru ta' lemmar. Ghuru. Ghuru ta' lemmar. Ghi, ghi, can ghulâ pon. Lah, jârèya soghi ongghu, jârèya. Hebat. Akadha Sayyidina Umar bân Sayyidina Abu Bakar, pabâng-tabângan. Sayyidina Umar adhâbu, "Dhâr bâdâ, iyâ, Nabi Muhammad mènta sombhângan, kabbhiyâghi." Pas bâdâ ongghu Nabi Muhammad bhuto parjuwangan, pamènta sombhângan. Pola mè' bâdâ sè nyombhânga, Sayyidina Umar pas adhâbu, "Dân ghulâ." "Èngghi, nyombhânga saponapa?" "Saparo dhunnya dân ghulâ èparèngaghiyâ." Saparo. Saparo mala pola. Hi, Sayyidina Umar pas adhâbu, "Ta' kèra bâdâ bângal, jâ'. Saparo." Pas bâdâ orèng du-ngaddu ka Sayyidina Abu Bakar. Kan jât bâdâ orèng tipikal begitu. Kèra ghun tokang por-lapor, kèng nyombhâng ta' nyombhâng. Betul, betul. Ah, ghun laporan, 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 laporan. Ajji anu nyombhâng sano, ajji anu nyombhâng sano. Jârèya ghun tokang bânta. Kèng bagus jârèya. Nas-manasi ka sè laèn, wah. Bâdâ kènè'. Èwa. Umar nyombhâng, anu, Abu Bakar. Nyombhâng sanapa? Saparo dhunnyana. Oh, èngghi. Sampèyan ta' nyombhâng, ah? Ghi bânggi, Mas. Tenang-tenang. Ta' sombong sakalè. Soghi Sayyidina Abu Bakar, kan. Dermawan. Pas adhâbu Rasulullah, "Nyombhânga panjhennengngan?" "Èngghi." "Saponapa?" "Sadhâjâ." "Sadhâjâ ponapa?" "Sadhâjâ dhunnyana dân kaulâ èsombhângaghi." Ngejjhit Rasulullah. "Ma abqaita li nafsika wa li ahlik." Ajunan mènabi nyombhâng kadhi ka'dinto. Napa pas kabhutowanna ajunan, sè èdina'na kabhutowanna ajunan bân kalowarghâna ajunan? Apa kata Abu Bakar? "Cokop, kor abdhina andi' Allah bân Rasulullah. Ta' bhuto laèn." Adâ'. Adâ'. Adâ', mon pas kadhâ' jârèya adâ'. Ta' ono. Ta' ono. Ko' san la ngoca' ta' ono, rèng ngaèngan bhâsa Madhurâ bân rèng Jhâbâ. Orèng Madhurâ ngakana kèngèng Jhâbâ. Bâdâ nasè'na, ta' ono. Dinah makè jhuko' mano'. Cè' lessona. Èntè' ko', la mon kè patè' ko'. Pon. Tara. Mala mon sè bâdâ panèka sampèyan mon kèng jhât terro nyombhângnga bânnya', osa tek-ngètek ghâllu. Ka pasèra? Matèmo. Tek-ngètek ghâllu sampèyan. Anapa? Tokar dhâddhi mala pol. Ma' dhâddhi aberri'na ka masjid, jhâ' rèng aberri'na ka rèng towa dhibi' kadhâng sampèyan. Berri' polè embu' jârèya, berri' polè embu' jârèya. Dina mon sampèyan enten, ya enten, kèng kabânnya'an dâ' iyâ. Bhender. Ta' lakè'an sè ngako. Berri' polè, berri' polè, kèrèm polè, kirim polè. Nèng-onèng rekeningnga bâdâ laporan. Katarètanna bâdâ laporan, laporan pengiriman. Congngo' pon sè binè'. Ngèrèm ka sapa, rè? Arèya buktèna, bi' bâ'na la èkosot. Bi' ko' marè screenshot, ya. Arèya, arèya. Ma' tao, bân. Bâ'na parpantar ka jeddhing, wè, temmo bi' ko'. Arèya, ngèrèm polè ka embu', bân. Iyâ, tako' mè' tano. Engko' kan la ngoca', embu' ghi' buru marè kèrèm, mè' la kèrèm malolo. Padahal, Pa', Bu', ta' langkong, Bu', ghi. Sè maraja lakèna empèyan ghi embu'. Sè nyoso lakèna empèyan, embu'en. Mon empèyan nèka adhukung lakèna empèyan nèka, pèlak ka embu'en. Buktèyaghi, ghi, buktèyaghi, ghi. Pompong mangkèn dâ-padâ bâdâ, pompong ghi' ta' matè. Jhâjhâ lakèna empèyan. Ta' osa ngoca' amin, jhâ' dhukung. Ko' ta' bhuto ka amin jâ, rè. Bân pastè jhâjhâ, jhânjhi rè la, Bu'. Bâh, ma' ngoca' jhânjhi Kè Musleh. "Idza tarakal abdu ad-du'a li walidayhi inqadha'a anhu rizquh." Bilâ bâdâ kabulâna Allah, arèya kaloppaè sè adu'aaghi rèng seppo duwâ'na, ta' toman adu'aaghi rèng seppo duwâ'na, ajârèya pagghun èpegghâ' rejhekkèna. Nèka ghân adu'a, ta' adu'aaghi bhâi pegghâ' rejhekkèna. Mon pas lebur adu'a, èpalancar rejhekkèna. Mon binè ghun du'a, pas sampè' bhâng-nyombhâng, lancar rejhekkèna. Jhâjhâ, mon jhâ' lakèna jhâjhâ, maka sè binè bisa menikmati kajhâjhâna. Kèng sènga' mon sampè' dârâka ka rèng seppo binè'en, dârâka ka rèng seppo binè'en. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa sè adelluwaghi binèna katèmbhâng embu'en, sampè' bângal ka embu'en ghârâ-ghârâ binèna, maka bhâkal èlaknata Allah, malaèkat-malaèkat bân sadhâjâna manossa sè bâdâ è bhumè." Allah. Merengès, merengès. Tako'. Molaè laknat bân malaèkat, èlaknat bân Allah. Jhâjâ, ta' kèra jhâjâ. Ancor, ancor. San la ancor. Bingong, biar. San la bingong. Pas è-WA bân salah satu alumni di sekolahnya dulu. Yah. Aduh, wah, ternyata teppa' ka mantan. CLBK apa? Cinta lama bersemi kembali. Pangoca' tang lakè la ta' andi' apa sakalè, ango'an bhârâng rèya. Lho, san la ta' jhâjâ, pas ngallè ka rèng laèn. Pas ka pappa'an ta' kaè ongghu. Malar moghâ dhâr jhâjâ terros. Dhâr molja'a. Ayo, sè pentèng rèng towana ka'dinto jâgâ, betul? Kèng sènga', kaulâ bâdâ polè sè mènta tolong ka sampèyan. Ghuruna jâgâ. Ghuruna èlmo, akhlak, lambâ'. Nèka mon èajhârraghi ka pottrana sampèyan, orèng ka'emma bhâi lebur. Orèng ka'emma bhâi senneng. Orèng ka'emma bhâi cinta. Ta' osa adu'a, yâ, orèng, Pak. Ta' osa adu'a, yâ. Sampèyan mon lambâ' ka orèng sè èkalambâ'in sampèyan, la pagghun lebur ka sampèyan. Betul? Congo', mon bâdâ rèng soghi, la pakellar bhântana ka'dinto, tos-kalatos kassa. Kèng orèng apa nèka lambâ' ka orèng. Adâ' sè bângal nentang. Saè, Ji, saè, Ji. Èngghi, Ji. Ta' lambâ'. Coba' pas pacerrè'. Akhlak apa sè nèka? Kèng cerrè' sampèyan, pas ngoca', "Duh, apolong bân jârèya." Jhâ' makè copana jilât jârèya. Jhâ' makè kocèng pelengngen ka rèng cerrè'. Sala la ta' èberri', pas èpelpal. Bhender, bhender, bhender. Sala la ta' èberri', pas ghi' èpelpal. Makè kocèng cermet. Apolè orèng laèn. Mon andi' kabhunga'an, kènga'è tatangghâna. Kènga'è kerabat-kerabat terdekat, terutama orang tua dan mertua. Kènga'è, mon bâdâ berkat, patabbhâr kaadâ' ka embu'en. "Ya, Bu, berkat, Bu." Sabâ' kulkas. San la metto kembhâng èpakalowar. San la metto kembhâng èpakalowar. Can embu'en ma' bâdâ kembhâng, Bing. Marè sèra. Allah. Lè bârâmpa, Bik? Iyâ. Ma' panas ghâllu, yâ. Apa kèng sala jhâm bân, Bik? Pon, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, dhâddhi begitu. Mangkana insyaallah na' potona sampèyan bhâkal dhâddhi orèng saè. Kèng bâdâ sè matorraghi ka dhân kaulâ ka panjhennengngan. Èlmo bânnya' nèka saè. Tapè sè palèng saè, tèngghâl makè ta' patè bânnya', sè pentèng bermanfaat untuk abâ'na dhibi' bân ka orèng laèn. Lerres, ghi? Nè, korsèna. Mapan, nè. Dhâri mapan kaulâ toju' ènga' Angling Dharma. Padâ ukiran-ukirna. Angling Dharma. Sabto Pandito Ratu. Monggo. Enga' raja. Raja apa, rè? Ya, rè. Lèbur. Anèka mon ètanya'aghi, "Ghâbâyân ka'dimma kènto, Kèyaè?" "Kardhuluk ka'dimma, Kèyaè." Mon bânnè kardhuluk. Ah, kardhuluk. "Ghân sanapa kènto, Kèyaè?" "Modâ 2 juta polè pampa, Kèyaè." Ndher. Nèka lebbi bhâghus, makè ghun 2 juta arghâna. Tèmbhâng sè arghâ 100 juta, paghun èsabâ' malolo. Polana dhâri Amerika, can. Sè ngangghuy tako' èko. Tako' mè' berrèt èko. La ta' èangghuy sakalè, yâ, bâs malolo. Èomommaghi malolo ka rèng paraghâ'ân dhâjâ. Amerika. Dhâri Amerika. Ghâbây apa kèya? Bhender. Ango'an apa? Ango'an sè arghâ 2 juta, kalowaran kardhuluk, mangkèn la èkatoju'in ghulâ, èkatoju'in tamoy. Ango'an panèka, èlmo sapanèka jhughân. Pakellar sampèyan hafal Fathul Wahhab. I'anatut Thalibin, hafal sampèyan. Kèng ta' èamallaghi bân sampèyan. Ghâbây napa? Betul? Parcoma. Ango' andi' èlmo sè sakonè', tapè bisa amanfaat ka abâ', bân bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Kè Muhtarom ka'dinto, ghi' ennom nèka. Ghi' ennom. Tapè nèka ghi' ennom sudah kuat mimpin lembaga pendidikan sebesar nèka. Wah, berrâ' kè mimpin lembaga pendidikan. Jengki. Ta' patè nyaman tèdung, tan. Pamasa nèka Kè Musleh, mon morèdda 100, mosona rèng 300. Pamasa nèka Kè Musleh, morèdda 100, eppa' bân embu'en kan 200. Ada. Jhâ' ghuru makè ta' andi' eppa' bâdâ wali asuna. Majâri'in. Bhender. Ah, mangkana 300. Buru jhâ' kabbhi bâdâ. Èpasra'aghi, tapè kèyaèna èator. Èpamondhuk, tapè kèyaèna èator. Wuh, mon can sè masra'aghi. Tapè so mator kan. Iyâ, gawat. Napa, napa, Pak? Sè partama, niat silaturahim kan itu. Sih, bagus. Sè nomer dua, terro masra'aghi ana' kan. Wih, gila, alhamdulillah. Kelas napa, ya? Nga' ghellâ' nèka Rebbhu. Kan tarèma'an santrè anyar. Ila padâ bahasan nga' nèka pon, dâ' sè obâ. Nah, kelas napa? Kelas 6 ka'dinto, Kèyaè. Oh, kelas 6 mangkèn. Bhunten, lulus sampon. Oh, maso' SMP, sanawiyah. Èngghi, kan. Sambung du'a, kan. Pasra'aghi, ya, Kèyaè. Mènabi ka'dinto patot tokol, tokol. Sih. Mon can pamasra. Komo. Padâ bu polè. Ka'dinto patot ro-soro, ro-soro kèya. Pangabdhiyâ ka ajunan. Oh, èngghi, sakalangkong. Mandhâr bârna barokah. Èngghi kèya. Ollè. Lemari. Maso'. Kamma, Ustad? Anu, kamarra. Anu, kamarra. Oke, setelah itu selesai. Mulai satengnga bulân la cabis sè ghellu' mènabi sadhâjâ. Napa, Pak? Cabis pamator, kan? Napa, Pak? Terro ngabinnaghiyâ ana'. Mangkèn ghâllu. Ngabinnaghiyâ ambu napa kèng ngamma? Èpapolèmana polana cora' kerrong orèng. Ah, ngoca' ghun. Nèka bânnè liburan, Pak. Nèka mon liburan ya torè, mon ta' liburan ampon. Apa? Ya mon ta', mon kerrong kèya. Kèyaèna la èkènthang la èator la. Mon kerrong kèya. Engko' la sala la. Bhâi kabâlâ bi' ghulâ. Biyasana sè ollè molè nè mon bânnè liburan, mon sakè', ko bi' ghulâ. Boh, ajâwâb. Kèng cora' jhât ta' patè sehat jadi. Acora' jhât ta' patè sehat. Ai, ma' acora'. Jadi, begitu kadang. Apa polè panèka lembaga-lembaga pendidikan nga' kanto nèka, yang non pesantren. Kadang adaftarraghi masa èpasra'aghi ka kèyaè, jhâ' tadâ'. Ah, adâ' dimma. Ah, adâ'. Dâ' ono, dâ' ono. Dinah makè jhuko' mano'. Adâ', adâ' ta' èpasra'aghi, dâ'. Kèng ghun la kèyaè la adhâbu, bârâmpa morèd baru? Iyâ, ghun. Penerimaan peserta didik baru berapa? Ya, 20, Kèyaè. Oh, ya, ya, alhamdulillah. Ya, sudah. La ta' ètemmo jhâ' dâri dimma. Ana'na sapa? Adâ'. Padâ bân, adhu, ma' dhâddhi madrasah. Jhâ' rèng makè na'-kana' ngajhi Qur'an mangkèn bânnya' ta' èpasra'aghi. La temmo anyar polè morèdda. Ma' la bânnya' rè, wa. Dâri dimma'an, ya? Ana'na sapa, bân, Cong? Misnadin. Bân, Cong, Bunadin. Arè, Cong, adhu, Abdurrahman, Abdullah. Dâmma pana alako. Di-budina tello malem ta' ngogghâ ka langghâr èpangghi sareng kèyaè. Ana'na sapa ro, iyâ? Misnadin, Kèyaè. Iyâ, alonca', wa. Sala lonca'. Pangghi'in bâdâ è sabâ. Din. Ayo ra. Iyâ. Iyâ, Din. Ana'na kakè bâdâ sakola, bâdâ ngajhi roma. Èngghi ca'na kok. Ta' mènta tapok kadhâ jârèya. Èngghi ca'na. Ya Allah, ya Rabbi. Èngghi ca'na kok. Dhâddhi la ta' tao jâ' ana'na nèka ngajhi Qur'an ka sapa. Èngghi ca'na kok. Dhu, ya Allah. Dhu. Di-budina kèyaè adhâbu, ta' langkong saporana, adhâbu, tèngghâl nèka. Abdhina manabi tor-mator sakènto, kèyaè. Lha, ghâlâ. Mon du-ngandhu semmo ka rumah los-alos, ta' ngartè orèng, ta'. Mon kadhâ' nèka dinah, lho. Pegghel jâ, iyâ, ko' molèya marèn. È ka rumah pangoca'. Kèyaè wah adhâbu, "Din, pottrana empèyan tello malem ta' ngajhi, Din?" "Eh, masa'?" "Ta' tao." Coba sapèna jâ' molè sampè' maghrib. Adhu, lè sangghu kèco' malèng. Coba mano'na buru. Wuh, kajâ' sè pegghel. Dhu, dâ' matang mano', dâ' matang mano'. Dâ' matang mano', ollèna mano' ta' pèkkèr. Bu-obuna mano'na malolo sè èpèkkèr, ollèna mano'na ta' èpèkkèr. Padahal sè Al-Fatihah ghânèka ollèna mano'na ghânèka. Bânnè mano'na ghâruwa. Bâjjhi' kok. Ikuti cerita berikut ini. Kèng mon ta' tergugah cerita berikut ini, kèng la para' saram, ya. Mana ini, Kang? Dulu, padâ ta' kajâwân, ya. Mon la padâ, mon dulu kan ta' kajâwân, ya. Ghulâ nèngghu TV, nyamana Nusya TV. Nusya TV, Nurus Syadili TV. Siapa ownernya? Almarhum Raden Kiai Haji Fahrillah Askhol, almarhum. Pottrana Kiai Haji Abdullah Sakhol. Napa Sakhol nè? Salilul Khalil, keturunan Kiai Khalil, kèng bâ singkat Sakhol. Salilul Khalil. Pas èkoca' Askhol. Pas èkoca' Askhol, Abdullah Sakhol. La ngartè, ya. Aku apa? Apa artèna? Bâgi Isariyah. Wah, nyarè lakom, ya. Dhâddhi, mompong sampèyan ta' ano, ya, èterrangaghi kandhâ. Open ghulâ lakar ka sampèyan. Mulai jelas itu, ya. Ini, kayak Nusya TV, Nurus Syadili TV. Ma' Nurus Syadili, Kè Musleh? Karena almarhum Raden Kiai Haji Fahrillah Askhol adalah mursyid thariqah Syadiliyah. Nah, ma' èkoca' Nurus Syadili. Sè abhungka ka Imam Abul Hasan Asy-Syadili. Nèka bâdâ kiyaè yang menjadi presenter waktu itu namanya Kiai Haji Thayyib Fawaz. Fawaz. Bercerita tentang almarhum Kiai Haji Abdul Latif, abana Kiai Kholil Bangkalan. Kan begini, Pak. Begini, ayo, Bu. Jhâ' mè-rammè, Bu. Kok toron kemarin, Pak. Mana dia? Mana pidato mara ongghâ. Oh. Ro, rammè, Pak. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Orèng nèka, para rabu, Bapak, Ibu, sè bâdân kaulâ molja'aghi nèka. Sè bânnya' nèka kan kecenderungannya rèng-orèng nèka dâ' remma sè nompo'a dhunnya, artana sè bânnya', kan begitu kan? Tapè coba, mon na' potona nèka bhâkal dhâddhi orèng bhâghus, luar biasa, ka'dinto tènggiyân bân dhunnya. Buktèna, Kè Kholil Bangkalan. Kè Abdul Latif nèka bâdâ nèng asta, asta kamma, asta umum, abana Kè Kholil Bangkalan. Padahal ta' kèra bâdâ Kè Kholil Bangkalan mènabi tadâ' Kè Abdul Latif. Jadi, andaikan sebuah produk, Syekhona Muhammad Kholil bin Abdul Latif ka'dinto adalah produk. Betul? Pabrik, jhâ' sakèng pabrik, Kè Abdul Latif ma' pas bisa andi' pottra enga' Syekhona Kholil yang sepanjang masa sampè' mangkèn panèka. Menjadi maha guru dari pesantren-pesantren besar di Nusantara. Ternyata begini katanya. Di kala istrinya hamil, ngandung, Kè Abdul Latif ka'dinto majâng bân malem. Onèng majâng? Majâng bân malem. Bilâ ollè jhuko' pètto' èkowa, duwâ'ân èdhâ'âr bân nyaè, lèma'na èbâghi orèng. Pokon duwâ' èdhâ'âr, omma molaè 10, duwâ' èdhâ'âr, bellu' èbâghi orèng. 20, la pèttong dhibi' ko' bânnè ghuru matematika. Pokokna dâ' nèka, mon. Suatu ketika, si acara kèng la ca' èkajâwâb on rowana. Suatu ketika, Bhângkalan nèka jâ pon cuaca tidak enak. Wuh, wuh, kajâ angèn jâ pon. Lah, ombak nèka rajâ. Rajâ. Kè Abdul Latif ka'dinto pagghun majângnga. Orèng pas mator, "Ampon, jhâ' majâng. Tako' karem. Polana mangkèn ombak rajâ." Napa dhâbuna Kè Abdul Latif? Saporana pagghun terro majângnga. Polana? Tako' mè' ghi' pas ta' bisa asadhâka malem mangkèn. Coba. Tan teppa' ka bab sadhâka, jhengngeng. Tako' ta' sadhâka malem mangkèn. Ternyata maksa beliau itu berangkat. Berangkat, pas neng tengnga'anna tasè' ka'dinto jâ pon ada orang timbul tenggelam. Timbul tenggelam. Nèka pokokna sampèyan jhâ' nyala'aghi ghulâ, ghulâ ngèdingngaghi neng Nusa TV nèka. Jâ mon sala, presenter sè sala. Jâ ko' padâ ta' kajâpoghi, yâ. Nèka, jâ pon timbul tenggelam. Apa timbul tenggelam? Yâ rowa la nyellem. Hup, aso lè. Hup, yâ. Dhâddhi bâdâ orèng tasellem. Begitulah. Ètabâng bân Kè Abdul Latif. Pas ètolong orèng nèka. Pas èentasaghin, èpaongghâ ka paraona. Kemudian sè nongghâ ka parao, pas adhâbu orèng nè, "Sampèyan onèng ghulâ pasèra, bhunten, pasèra ajunan, engko' sè anyama Balyan ibni Malkan Khidir." "Adhu, ajunan Nabbhi Khidir." "Ghi. Torè, sampèyan bi' ghulâ èdu'aaghiyâ. Mènta napa sampèyan?" Ka Kè Abdul Latif. "Wahai orèng paraghâ'ân, paraghâ'ân dâjâ, andaikan itu terjadi kepada Anda, apa yang akan Anda minta pertama kali?" Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ruwet, ruwet, ruwet. Ayo, apa yang akan Anda minta pertama kali? Ayo, apa? Aduh, pangoca' ana' soleh. Aduh, ta' bisa, jâ. Pret, pret. Pret, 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 pret. Pagghun sampèyan ngoca', "Sambung du'a, ghi, ghulâ dhâri parèngna lancar rejekkè." Pagghun jârèya candhâk kadâ. Ta' bisa la laèn potongan, la. Bhender, bhender, bhender. Pagghun jârèya sè candhâk kadâ, ta' bisa, jâ. Ngara, insyaallah, makè sè neggu' mè'. Pagghun jârèya kèya. Yâ, sapa sè paè' ka pèssè, Pa'? Adâ' sè paè' ka pèssè, mala mola. Jâ' makè rabeng cè' taona kemma atosan kemma apa rè. Bhender. Ghulâ nè sè ta' rabeng ghun duwâ'. Mon laèn rabeng ghulâ, pèssè rèng binè'. Arowa jhubâ', arowa raddhin, tao rè. Ollè napso ghânèka, pèssè sè nèka kèya. Empèyan jâ' ngoca'è ghulâ, empèyan sè nèka kèya, mala mola. Pon, lanjut, ghi. Tapi apa yang terjadi? Ki Abdul Latif ini beda. Coba. Ki Abdul Latif ini beda. Jadi bukan harta yang beliau minta, tapi apa? Ta' langkong. Ana' ghulâ sè bâdâ nèng janin, sè bâdâ nèng è tabu'na binè ghulâ mangkèn sè parappa'na hamil, dhâddhiyâghi orèng sè parajjhu ka Allah. Pas nèka. Yâ, bâdâ tèngghi Kholil nè. Hebat, yâ. Ini ndak berwujud loh. Kalau yang berwujud ada lagi. Bâdâ orèng ngandung, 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 ngandung. Di budina para Arab, terus, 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 terus. Apa, roh? Mecco bherrâs, can. Mecco bherrâs padâ dhâddhi emmas, kok. Walah, oh, atowan, atowan. Kita dhâddhi emmas la atowan. Aro, ajâri berwujud. Kalau tidak, kalau itu kan cuma torè du'aaghi bân ghulâ Nabi Khidir kan? Coba, ada yang lebih dahsyat lagi. Dâ' remma pas bherrâs dhâddhi emmas. Lu neng-neng. Bherrâs dhâddhi emmas nèka ternyata sè binè' nèka rajin nèka pas adhâbu, "Ya Allah, ta' langkong abdhina sè apasa malolo, sè ngajhi Qur'an, semata-mata bânnè kèng terro emmas, Ghustè, kèng bâji' sè bâdâ è dâlem tabu' kènto dhâddhiyâghi orèng soleh." Coba. Aobâ polè, can, dhâddhi bherrâs. Mon teppa' ka ghulâ ta' la mangkat entar ka Haji Nawawi juwâl. Wuh! Mon bherrâs sampè' 3 kilo. Halo, emmas. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ngaramèyan pas langsung ya, Pajero apa Alphard deh. Iya, iya, iya. Pajero apa Alphard, kan begitu kan? Itu loh. Tapi menurut mereka ndak, ternyata lebih berharga daripada emas. Apa? Ana'. Sanèka mangkèn Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Èporo emmas. Kekeramatannya, santri-santrinya di mana-mana. Torè, sèra santrina Muhammad Khalil sè ta' wali? Yo, rata-rata dhâddhi wali. Ki Zaini Mun'im, perintis Pondok Pesantren Nurul Jadid, Paiton, wali. Ki Hasan Samsul Arifin, dumma ghi' tanya'aghi jhâ' la tao. Ki Hasan Genggong, dumma ghi' tanya'aghi jhâ' la tao. Ki Hasan Genggong ka'dinto bân malem amèmpè Kanjeng Nabi, bân malem amèmpè Kanjeng Nabi. Mon ghulâ bân sampèyan kan topa ap-sa'ap. Itu, sampèyan jhâ' dus-todus, ghulâ padâ sanèka kèya. Tenang, tenang. Padâ ta' ghenna. Sampèyan, hah, hah, hah. Ap-sa'ap, ap-sa'ap, èko. San la mella' wa teppa' ka lakèna. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Oh. Ap-sa'ap lakè, èko. Bâdâ binè lakèna ap-sa'ap. Ko ma' terro entarna ap-sa'ap binè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ. Berapa, Bik? Iyâ. Para rabu. Mangkana kaulâ mator ka sampèyan. Hah? Apana mereka lakè? Oh, ap-sa'ap mereka lakè'an. Ya Allah. Dhâddhi morèd dinna' ollè ap-sa'ap, dhi. Ente, ente, ghâllu, ente. Saporan, saporan, saporan. Saporan, saporan. Jhâ' dibekkel, mon bekkel jhâ' ngonjhâng polè. Berarti Ki Hasan Genggong wali. Perintis Nahdlatul Ulama, muassis. Ki Hasyim Asy'ari. Wali. Ki Wahab Hasbullah, wali. Can ghulâ. Ah, wali. Ghulâ mèkkèr, kemma santrèna Ki Kholil sè ta' wali. Napa wali kabbhi? Can ghulâ. Pas ghulâ pertanya, sampèyan ta' osa tanya. Mon la santrèna li-wali, masa' pa kèyaè ta' wali? Betul, betul. Coba, gara-gara napa? Ghânèka, sadaka. Dhâddhi mon ana'na terro waliya, sadaka apa bânnya'? La, ta' bisa la. Cengngeng polè. Bilâ dâpa' ka bab sadaka, cengngeng polè. Dâpa' ka bab sadaka, dhu, la ongghu. Gringking. Allah, subhanallah. Kèra Tohir, Ra Tohir tabâta. Èngghi. Onèng tabâta. Ra Tohir tabâta adhâbu. Adhâbu sanèka. Tabâta nèng ma' ta' rajâ'â pondhuk, èko. Dhâbuna. Tabâta nèng ma' ta' rajâ'â pondhuk santrè 3000-an. Jhâ' lambâ' Kè Majid mon èrabui ghuruna, èko. Dhâri Buduran, èko. Kan Kè Majid nèka santrèna Kè Kholil kèya, wali kèya. Pokon bânnè la. La kan itu paghi' pernah mondhuk è Buduran. Kento jhuwâ, napa Kè Bakir, napa Kè Majid sapanèka dhâbuna Ra Tohir. Pokok tabâta nè pernah punya pangasuh, sè alumni juga Buduran. Ka'dinto ca'èpon para rabu. Bilâ kèyaèna rabu ka pondhuk, santrèna èberri' obâng kabbhi. Cabisaghi ka kèyaè, cabisaghi ka kèyaè. Iyâ, ngghi. Sampèyan mon bâdâ ghuruna, wah, ngoca', "La rabu polè, wah." Li-bâliyân ma' kaè. Ma' la li-bâliyân ma' kaè la dâteng polè, wah. Ai, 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 ai. Bâdâ, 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 bâdâ. Sip. Survei membuktikan pokol 3.30 malem lagi. Aku alpo'. Saja dasar. Hah? Ya, angorang-takorangnga malè ngonjhâng polè. Tèmbhâng pajhât tobu kembhiyân pa ta' ngonjhâng polè. Ampon sajhâm, ghi, ya? Ampon sajhâm. Hah? Mènta tamba? Kok ghi' molèya? Kok ghi' ajhâmowa? Nyondhun, jhâ'. Tè' ghâllu, tè' ghâllu. Kaulâ tanya ka sampèyan. Kaulâ tanya ghi, kor jawab, kaulâ pas nerrossaghi, ya. Sanggup? Sèra pangasona kanto? Asmana, asmana. Oke, Muhtarom. Kan kassa' Kè Muhtarom. Aro sè ngonjhâng, aro sè ajhâbis, ro neng-neng bâ'na ta' nyombhâng, ta' apa. Nyoro malolo. Wah, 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 sè cabis, ro neng-neng molaè ghellâ' deh. Kok makè toronna, iyâ enjâ' ta' komentar. Embiyan, oh, bu, kok jhâ' sè atowat, nyombhâng ta' nyombhâng. Para rabu saka'dinto pamator. Oh, lar moghâ rajâ manfaat, rajâ barokah. Sadhâjâ santrè ka'dinto ollè èlmo manfaat, ollè èlmo barokah. Kyai Muhtarom Abdul Mu'ti. Èngghi. Kyai Muhtarom Mu'ti beserta sadhâjâ majelis keluarga paling lanjhâng omor, sehat wal afiat. Ajunan jhughân sehat wal afiat, lanjhâng omor, ghâmpang rejekkèna bi hurmatil Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mator sakalangkong atas perhatianèpon, nyo'on sapora atas sadhâjâ kasala'an. Abdhina langsung mohon pamit, mohon undur diri. Amin, nabi ka'dissa polè lekkas. Ka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah mauidhah yang sudah beliau sampaikan. Semoga Allah menjadikan ilmu yang barokah fid dunya wal akhirah. Demikianlah rangkaian acara pengajian dan ikhtitan Pondok Pesantren Tarbiyatul Islamiyah. Dari kami, kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.